Lelaa u nla boma Hilôlômbi? U nlama yoñ ngéda inyu i boma Hilôlômbi. Hala wee u nlama yoñ ngéda inyu i soohe. Inyule masoohe ma ta bé tjaga tjaga. Jon u nlama yoñ ngim ngéda inyu masoohe. Hala wee u nlama yoñ ngim ngéda inyu Hilôlômbi. Ingéda u nsoohe, hanyen u mpôdôs Hilôlômbi. U nkal nye mam moñ malam ni mabe. U ôm bé mut nye ki nye nsohi inyule Hilôlômbi a nyi i mam ma ntiinga we. Hémle yoñ i mboñ we le u nyi le u nlama nigbene yak Hilôlômbi. Nyen a nti we ngui i yémbél mam ma niñ yoñ ingéda u nyiblene nye ñem woñ. Ingéda u gwé banga hémle, u ntôñ bé ni jam jokijo. Inyule Hilôlômbi a nti we nsañ, ñem woñ w'a bane hogbe ni mahoñol moñ. Ingéda u nhôya bé Hilôlômbi, u niñ ikédé sôkbôk maséé. Jon u hôya bañ biniigana bi Hilôlômbi, Ntohol woñ. Nyen a bi tohol bôt ba kôba.